RVA a ngai nu le pa, u le naute, innkuan thu cih thulupi nuai pan innkuan omkhopna peuhmah thupisak in, manphasak in cih thu hong hawmsawn ning. Innkuan omkhopna peuhmah thupisak in, manphasak in. Bang hang hiam cih leh a tawntungin mikim in om zo lo ding i hih man hi. A tawntungin kim zo lo ding i hih man hi. Tuni a ngeina bangmah hi i cih kimuhkhopna in ni khat ciangin i phawk mahmah hun hong hi ding hi. Khat veivei i thupi sim khol lo paukhopna, kihokhopnate in zong ni khat ni ciangin a manpha pen phawkna khat hong suak ding hi. Hun in khawl lo hi. Hun in hong ngak lo hi. Nuntakna in zong upmawh loin a tuamtuamin kikhel hi. Naupangte hong lian ding, hong khang ding, nu le pate hong teek ding, pi le pute zong innkuan i phawk mahmah hong hi ding hi. Tua ahih manin innkuan omkhopna peuhmah in letsong khat ahi hi. Nisim nuntakna sungah phawk den ding letsong ahi hi. Tua bang omkhopna hunte na nisim vai khat peuhpeuh tawh susia kha kei in, kisiasak kei in. Innkuan ki-it kilemin om un. Tuni omkhopna in hun khat ciangin a lunglenhuai, a phawkhuai mahmah hun hong hi pelmawh ding hi.